Avant de pouvoir tirer parti des fonctionnalités puissantes offertes par MongoDB, il est indispensable de savoir l'installer proprement sur les différents systèmes d'exploitation et de comprendre comment le lancer, le configurer et interagir avec ses services de base. Ce chapitre est conçu pour vous guider dans ces étapes initiales. En maîtrisant l'installation, vous vous assurez une base stable et exploitable pour toutes les manipulations ultérieures, que ce soit en environnement local ou distant. Vous commencez par découvrir les modalités d'installation sur Windows à l'aide du fichier .msi proposé sur le site officiel. L'accent est mis sur l'option permettant de lancer MongoDB comme un service système, ce qui garantit qu'il fonctionne en arrière-plan à chaque démarrage. Une fois l'installation réalisée, vous testerez sa présence via la commande mongo-version et vérifierez que le service fonctionne bien. Ensuite, la commande mongosh permet de connecter au shell, celui qui est interactif dans MongoDB, point de départ de toutes les requêtes commandes futures. Sur macOS, l'utilisation de Homebrew est recommandée. Cela permet de simplifier à la fois l'installation et la gestion du service. Les commandes brew install et brew service start et mongosh constituent les points clés de cette prise en main. L'objectif est que vous soyez capable de lancer MongoDB automatiquement, de vérifier son statut et de vous connecter à l'interface shell sans erreur. Concernant Linux, notamment Ubuntu ou Debian, le processus passe par l'ajout du dépôt MongoDB, l'importation de la clé GPG, puis l'installation via apt. L'activation du service avec systemctl permet ensuite de gérer MongoDB comme tout autre service Linux. La logique est identique, vérifier la version installée, démarrer le service et lancer le shell interactif. Au-delà de l'installation, une autre étape déterminante est la prise en main des premières commandes. Vous apprendrez à vérifier l'état du service avec sccarry sur Windows, systemctl status sur Linux et brave service list sur macOS. Ces commandes de diagnostic sont essentielles pour repérer d'éventuels blocages ou interruptions.